إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون. Muhtaram wa mukarram muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor uggwá ayat loiyaré házir óiyi, íba óilde 157 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, ei ayat íbar kessú tafsir torjuma boyan goríyum. Foila cúrur mazé añára munasabat sai, ayat íba loi yar agor ayat loiyaré munasabat ki asé hoilé, onora yar agor dorosor mazé fúinno, 178 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, "من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون." Ayator tafsir torjuma onora fúinno agor dorosor mazé, ayat íbar mazé hedayet ar de dolalotor boyan óiye. Te híbar baade ehón 179 nombor ayat zibá niki telawot gorá giyé, íbar mazé hodún dollinor boyan gorá giyé, hodún gumra manúic ze tará dolalotor rastare ektiyar goijjé, gumrair rastare ektiyar gorí tará gumra óiyaré jahannamor mustahek óiye dé. Héndilla hodún maincór boyan óiye, hé etebare agor ayat íba loi, íba loiyaré munasabot zaher. Ei ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس." Torjumar agottú añára kessú alfazor tahkik sai. Foila cúrur mazé saidé ولقد. Eçé tinnó hórof joma gorá giyé, waw, lam, uggwá qod. Añára uggwá uggwá sai, ولقد mazé zibá niki waw asé, waw íbar mazé tin koul asé. Ek koul óilde íba hórfe atof, íba waw atifa, zibá loiyaré jumla íbare agor jumlar uore atof gorá giyé. Dusra koul óilde íba hórfe istinaf, waw istinafiya. Hórfe istinaf hoó de zibá loi ar uggwá noiya jumla cúru gorá za. Jumla agor uggwá fúrai giyé goi, yá uggwá alok jumla cúru gorá zadde. Ei héndilla íbare hoó de hórfe istinaf. Hoó de íba waw istinafiya, íba loiyaré, íba jumla íbare noiya cúru gorá giyé dé. Ar uggwá tesara koul óilde, hoó de íba waw hórfe kosóm, íba waw kosmiya. Te waw kosmiya hén hoilé, héttor mazé moksóm bihi zibá asé íba mahzuf óibo. Héttor mazé ebarotor tokdir óibo de والله. Waw bimana والله. Allar kosóm. Te والله mazé waw, waw adde, والله hoó de eçé waw zibá niki jar, hórfe jar asé, jar adde mojrur, dinuwa miliyaré, feéle mahzuf loiyaré mutaallak óibo. Feéle mahzuf óilde أقسم. Hén óile والله bimana أقسم والله. E tinnúa koul waw mazé. Tinnúa ói faribó, íbare waw atifa hoilé hoó, waw istinafiya hoilé hoó, waw kosmiya hoilé hoó, tinnúa ói faribó. Ar uggwá asé lam, lamor mazé dui koul asé, ek koul óilde íba lamul ibtida. Zibá jumla cúrur mazé aiyé, jumlaré zibá cúru, híbaré cúru gorá za, ar híbaye taakidor faida de. Zibáre lame taakid ó hoó za. Taakidor maana óilde, añárar zubanor mazé taakidor maana óilde honó ekkán hotáre mozbut gorón, fakka gorón. Ei héndilla honó ekkán kalamoré mozbut goríballa, fakka goríballa bóliyaré lam ana za. Zibáre lamul ibtida hoó, jumlar cúrut ana zaito fare, híba taakidor faida de. Ar ek koul óilde, hoóde ibá lame kosom, yáni ibá juwabe kosomor mazé ana giyé de lam. Yar uttú wawre waw kosmiya hoiyé de wa, yamma kosom uggwá asé de, e kosomor juwabor mazé lam ibáre ana giyé de. Te kosomor juwabor mazé lam ana giyé de híbar mazé yó óde taakidor maana asé. Hétolla Imam Abu Hayyan rahimahullah Al-Bahrul Muhitor mazé hoódde hondilla, hoóde, "ويحتمل أن تكون جوابا لقسم محذوف ولكنه جيء على سبيل التوكيد." Hoóde yiántu zibá lam ainné ibá juwabe kosomor de asé, juwabe kosomor mazé ana giyé de ibáre, ar híbare de asé ana giyé de, hone etebare جيء على سبيل التوكيد, toukidor torikar uore, toukidor bena uore ana giyé. Tóile kúlasa hotá óilde ibá lam ibá juwabe kosomor lam, híbar mazé yó ki asé? Taakidor maana asé. Ar uggwá asé qad, qad ibáre horfe tahkik en hoó, maanar tahkik olla bóliyaré aiyé, ibá yó taakidor faida de óde. Ar qad hoó de ibáye feéle mazire hál loiyaré korib gorí de. Tóile héen óile walaqad hoiyaré tinnúa horofor yiántu joma gorá giyé de, yiánor mazé tin kisímor taakid faa giyé. Hétolla Allama Ibne Usaimin rahimahullah Tafsir Ibne Usaiminor mazé lekédde hoóde, "فالجملة مؤكدة بثلاثة مؤكدات." Hoóde yián mazé tin kisímor de asé taakid ana giyé jumla ibár mazé, tin kisímor taakid loiyaré jumla ibáre muakkad gorá giyé. Ki ki? Ek kisímor taakid al-qasmul muqaddar. Yián to uggwá kosom mahzuf asé hoilam de, waw kosmiya, maksam bihi mahzuf en hoilam de. E kosom zibá niki ana giyé, kosom hoóde híbare yó de asé kena hoó kalamor taakidolla bóliyaré ana za de. Kosom gorá kiyólla, maincé hotá híanoré fakka goríbolla, mozbut goríbolla. Tóile kosomottún ek kisímor taakid faa giyé. Ar uggwá taakid faa giyé de, hoóde wal lam, lamot mazé. Zibá lam ibtida hoilam, lam ibtida híbare lame taakid ó hoó za. Híbattú yó kisímor ki faa giyé? Taakid faa giyé. Ar uggwá qad, qad zibá horfe tahkik asé, híba yó taakidor faida de. Héen óile yiánor mazé jumla ibár mazé walaqad hoiyaré tomar jumla ibáre cúru gorá giyé tinnúa horofore joma goríyaré, ibár mazé tin kisímor taakid faa giyé. Yar baade zara'na zibá niki asé, zara'na ibár maana óilde khalaqna. Zara'na yáni khalaqna, añí banaiyí. Añára jumla ibár torjoma asé, Allah subhanahu wa taala formadde, "ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس." Zetómma tin kisímor taakid faa giyé, hétolla añára torjoma yían endilla gorí goríyum. Allah taala hoódde, añí kosom gorí hoóidde, yakinan, hámaha, hámaha, añí banaiyí, لجهنم, jahannamolla bóliyaré. ذرأنا لجهنم، خلقنا لجهنم, jahannamolla bóliyaré banaiyí, كثيرا من الجن والإنس, becá-becí jin ar insán ókkolore. كثيرا, yáni خلقا كثيرا. Jinor bútottú yó ar insánor bútottú yó becá-becí mokluk ókkolore añí jahannamolla bóliyaré banaiyí. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Héçe ذرأنا ibár maana buzí faijjí añára, yáni خلقنا. لجهنم hoódde híanor maana óilde ki, أي لدخولها والتعذيب بها. Jahannamolla banaiyí, híanor maana óilde jahannamot golibálla, éçe jahannamor mazé azab diya zaibálla. لجهنم yáni لدخولها والتعذيب بها. كثيرا من الجن والإنس، yáni خلقا كثيرا من الجن والإنس. Insán adde jinor bútore bout mokluk ókkolore, yáni bout jin adde insán ókkolore añí jahannamolla banaiyí. Toi Allah subhanahu wa taala e jahannam ola banaiyé de jin adde insán ókkol hín honnán hoilé, ziyán Kuran adde hádisor nusus duara sabit de, وهم الكفار من الفريقين. Hín óilde kuffar ókkol. E fariqainor, yáni jin adde insánor zin kuffar ókkol asé, zine Allar uore iman no ane, Allar sáte kufuri goijjé, e kufor círikor uore moijjé, e manúic hín. Zinor híyar baade Allah subhanahu wa taala kessú sifat boyan goijjé, لهم قلوب لا يفقهون بها hoiyar, za muntu aiyér. Ehón yiánor maze ekkán sual fore. Zeén niki yar agor dorosor maze onora fúinno, 178 nombor ayator maze, ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. Jumla ibaror ekkán sual accíl, sualor de juab onora yar agor dorosor maze fúinno. E hé kisimor 179 nombor ayat ibar maze ekkán sual fore. Sual óilde Allah subhanahu wa taala formadde, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Añí yakinan jahannamolla buliyaré banaiyí bout jin ókkol ar insán ókkolore. Tóile héen hoilé sual óilde uggúa jahannami Allah taala híbare jahannamolla banaiyé. Toi jahannamolla banaiyé, tóile manúic íba jahannamot foóñiccé goi. Ehón manúic íbar kosúri ki? Allaye jahannamolla to banaiyé, híbattú jahannamot hámaha zai foribó. Híba jonnotot zaibar híballa buli honó mojal nái. Tóile manúic íbar kosúri ki? Íbare jonnotottú mahárum kiyá gorá gil? Yián óilde sual. E sualor juab óilde, masala yián óilde tokdir liyaré taalluk raké de masala. Tokdir óilde hondilla hoilé, Allah subhanahu wa taala e insán adde jin inore banaibar agottún Allaye zane de, Allar elomor maze asé de, itarare duniyar maze banaiyaré di feçaile, tarare ekkán ektiyar dile, yián jonnotor rasta, yián jahannamor rasta, iín jonnotor amol, iín jahannamor amol. Tuáñra ziyán goríba goró, tuáñralla ektiyar asé. Tuáñre mojbur gorá zaibo. Tuáñra ektiyar loi tuáñra honnán goríba goró. Héen hoiyaré ektiyar dile, e héçe hone honnár ektiyar goríbo, hone jahannamor amol goríbo, hone jonnotor amol goríbo, honnúa jonnotot foóñsibo, honnúa jahannamot foóñsibo, yián Allah taala e insán adde jinore banaibar age lóti zane, Allar elome yián asé. E Allah taala yián zane de, Allah taalar elomor maze asé de, hé mozin Allah taala e jin adde insánor Allah taala tokdirore agottú lekí raikké. Héçe honnúa jahannami óibo, honnúa jonnoti óibo, Allah taala híyan lekí felaiyé. E hé mozin Kurane Korimor maze Allah taala hoi diyé de, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. E tokdir mozin Allaye zane de, hé mozin Allah taalar elmo sabik mozin. Tokdiror anuwa asé. Kuran adde hádisor nusus dira sabit de tokdiror anuwa aksam asé, hok kisímor tokdir asé. Héçe bútore ek kisímor tokdir uba, ziba maar feçor maze leha za. Maar feçor maze ziín niki fuain ókkol foida gorá za, jonin, e héçe maar feçor maze leha giyé de héndilla kisímor tokdir asé. Híbare yiántun ala sabilil mesal boyan gorá zar, masala yián buzá zaibólla buliyaré. Zeén niki uggúa sóhi hádisot aiccé de, Abdullah ibne Masud radiyallahu anhur rawi hádisor, Sahihainor maze hádis ibá aiccé, Imam Bukhari rahimahullah hádis ibá rewayat goijjé, Sahihul Bukharir maze 7454 nombor hádis. Ar Imam Muslim rahimahullah rewayat goijjé, Sahih Muslimor maze 2643 nombor hádis. Lofzó zibá forir ibá óilde Bukharir lofzó. Ar hádis ibá lamba, hádisore yiántu kamel ana no za, zeddúr zorurot héddur ana giyé. Toi hádis ibár maze aiyér de Abdullah ibne Masud radiyallahu anhu formadde, hóde حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hóde añáráre Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uggúa hádis boyan goijjé. E hádis ibár mazé endilla asé, ya hondilla, ثم يبعث إليه الملك. E maar feçor mazé, fuan zettór mazé maar feçor mazé jonin accíl, hé thaimor mazé hóde ثم يبعث إليه الملك, héçe hóde fíristaré di feça za. Allah taala e maar feçor mazé fírista di feça. فيؤذن بأربع كلمات, hítararé sairgúa kalimat lekíballa bóliyaré húkum gorá za. Allah taala taráre zanai di sairgúan kalima, iín tuáñra lekó, en hoi taráre húkum goré. Tóile Allah taalar húkum mozin e fíristaye ki goré? فيكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. Sairgán jinis héçe maar feçor mazé lekí fela. Ekkán óilde, فيكتب رزقه, ítar rizikore lekí fela, duniyar mazé aré hone hodún rizik háibo, hone hondilla háibo lekí fela. وأجله, tarár ajol lekí fela, hone hotún moribó, hotún háyat faibo, hotún moribó, yián lekí fela. وعمله, duniyat zaiyaré hone hondilla amol goribó, hone bála amol goribó, hone bura amol goribó, hone jonnotor amol goribó, hone jahannamor amol goribó, yián lekí fela. وشقي أم سعيد, ar honnúa bodbokto óibo, honnúa nekbokto óibo, honnúa jonnoti óibo, honnúa jahannami óibo, iín beggún lekí fela. ثم ينفخ فيه الروح, yar baade ruúre fúki diya za, ruú gola diya za, e fua híbar bútore. Tóile aiyó, hádis ibár zoriya buzá giyé de, e insán edde jinore banaibar agottún, ítarare duniyat di feçaibar agottún, hítarar tokdirore Allah taala lekí felaiyé. Allaye zane de, honnúa jonnoti óibo, honnúa jahannami óibo. Kintu tará jonnoti edde jahannami óibo de tarár nizor ektiyar loi. Híanore Allaye agottú zane de, hé mozin Allah taalar elmo sabek loi tokdir lekí felaiyé. Tóile ehón juabor kúlasa óilde, Allah subhanahu wa taala agottú zane de, hé mozin elmo sabek loi tokdir lekí felaiyé, Kurane Kerimor mazé hotá yián hoói diyé, e tokdir mozin, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس hoiyaré. Tóile ehón jahanname ziba asé íba, jahannamot foóñsibo de nizor ektiyar loi. Híte nizor ektiyar loiyaré duniyar mazé jahannamor amol goríbo, híte bura amol goríbo. Hétolla híte tar kosob loi te jahannamot foóñsibo de. Honó Allah taala lekí de hétolla foóñsibo de no. E hotá hían buzá foredde ba. Hotár feñsí hían buzíle juab hól ói zargói. Allaye tokdiror mazé lekí de hétolla te jahannamot zadde no. Híte jahannamor amol gorí jahannamot zaibo de yián Allaye zane de hétolla lekí de. Tóile hé etebare ar e honó kisúmar ki no táker, eckal no táker. Híyar baade zaiyóre Allah subhanahu wa taala e jahannami ókkolor kessú sefat boyan gorer, ki hoó, لهم قلوب لا يفقهون بها. Hóde hítarattún de asé ki na, kolob asé, dil asé, kintu kolob tái baade yó tará no buzé. لا يفقهون, yani لا يفهمون. Lugatul Arabor mazé feká ibá fahámor manar mazé. Endilla hoó za Arabir mazé, فقه الرجل فهو فقيه إذا فهم. Hétolla لا يفقهون بها, yani لا يفهمون بها. Hítarattú kolob tái baade yó tará no buzé. ولهم أعين لا يبصرون بها. Hítarattú suk tákiyaré tará no deké. ولهم آذان لا يسمعون بها. Hítarattú han tákiyaré tará no fúne. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. E ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala e kuffar ókkol, jahannami ókkol, itarattún fahámor nofi goijjé, bosóror nofi goijjé, samar nofi goijjé, yani buzonor, dehónor, fúnonor nofi goijjé, itara no buzé, itara suk táiyaré itara no deké, han táiyaré no fúne en hoiyé, dil táiyaré no buzé en hoiyé. Toi yiánor motolob honó nofi kulli no. Yani itara kulliyatan bilkul honó jinisore no buzé de, honó no deké de, no fúne de héen no. Bolke itara ziín niki duniyabi umur asé, umur duniya ziín niki asé, iínore tará bála gorí buzé. Umure duniya, iínoré tará bála gorí sóke deké, bála gorí sóke, bála gorí ítara hane fúne yó. Hétolla kulliyat andazi kene ehón nofi moksód no. Toi nofi zibá niki ibá nofi juzi. Hono ek deké de, hono ek etebare no deké de. ليس المراد نفي السمع والبصر بالكلية. Kulliyatan faham edde sama bosor iínor nofi goron hé moksód no, hé murad no. Moksód óilde honnán hoilé, وإنما الغرض نفيها في جهة ما. Hono ek jehete, hono ek etebare no deké de ítara. Insánottún ze jiníccín ahám jiníc ziínoré asé kina hoó hámaká buzón accíl, buzá foré de jiníc híin ítara no buzé. Hodún ahám jiníc ziínoré sóke deká foittó híin no deké. Ar endilla ahám jiníc hodún ziínoré fúna foittó híinoré no fúne. Toi híin kiyán hoilé, tará no buzé de, no deké de, no fúne de jiníc híin kiyán hoilé, híin óilde umurul akhira. فإنهم يعقلون أمر الدنيا, hítara duniyar jiníc ziín asé, híinoré bála gorí tará buzé yó, deké yó, fúne yó. Lekin akérator jiníc ziín niki asé, ítara híinoré no buzé, híinoré no deké, no fúne. Duniyar mazé tará zodi iman aintó buliyaré, Allar etaat goittó buliyaré, hítara akérator mazé aiyaré jonnotor mustahek óito, neemotor mustahek óito, e hotá anoré tará no buzér. Tará hedayotor rasta tará sóke no dekér. Tará hókkoré, hók hotáre hane no fúner. Héndilla tará duniyar umuroré buzér ó, dekér ó, fúner ó, lekin umur din ziín niki asé, dini umur ziín niki asé, iínoré ítara no buzér, no dekér, no fúner. Ar zodi hítara buzíle yó, sóke dekíle yó, hane fúnile yó, híin loi tará muntafe no ór, híin loi tará ki no gorér, entefa no gorér. Hétolla, لهم قلوب لا يفقهون بها, híbar motolob óilde, يعني لا يفقهون بها شيئا من أمر الآخرة، شيئا من أمر الدين. Hítara akérator jinícoré tará no buzé, dini jinícoré, dini umuroré tará no buzé. Hétolla hítara Allah taalar ayat ókkol, Allah taalar kudurotor nicáni ókkol duniyar mazé asé, iín báfa sinta no goré. Allah taalar wahadaniyotor dalailor tará báfa sinta no goré. Zodi híin óre tará tafakkur tadabbur goittó buliyaré, hítarattú buzón no táito, tará iman aintó, Allaré sinto, tará Allar Rosul ókkol sinto, tóile tará zaiyaré ki óito, jonnotor mustahek óito. Toi yá tará híinoré no deké, ar dekíle yó de asé híinottún eraz goré, híin loi muntafe no, entefa no goré. ولهم أعين لا يبصرون بها، لا يبصرون بها طريق الهدى والحق. Hítara hedayotor rastaré tará sóke no deké, sók tái bade no deké, hókkoré tará, hók rasta ziyan asé tará sók tái bade yó no deké. Hétolla Allah taalar ayator mazé, adilla ókkolor mazé, dalail ókkolor mazé tará báfa sinta no gorér, iman no aner, Allar etaat no goré. ولهم آذان لا يسمعون بها، لا يسمعون بها الحق. Han tái bade yó tará hók hotáre tará no fúne. Ziyanor zoriya hítara kufor círikor mazé mubtala táki giyé goi, hítara Allah taalar dalailor uore, Allah taalar nicáni ókkolor báfa sinta no goré, iman no aner, Allar naformanir mazé táki giyé, Allar etaat no gorér, Allar Rosul ókkol no siner. Tóile hondilla óiye, ítara zettót mazé buzá foitto de jiníc iínoré no buzér. Kiyólla insánoré Allah subhanahu wa taala banaiyé de, Allah taala hoiyé de Allar ebadot goríballa. Insán edde jinoré Allah taala banaiyé de Allar ebadot goríballa, Allar etaat goríballa. Tóile hé lainor mazé zaiyaré ítara obuz. Ítara dil táiyaré no buzér, sók táiyaré no dekér, han táiyaré no fúner. Ítara hókkottún tará eraz gorér, hedayotor rastattún eraz gorér. Ar zodi tará buzíle yó, jiníc iínoré sóke dekíle yó, hane fúnile yó, tará híin loi muntafe no ór, híin loiyaré tará entefa no gorér. Héen zettót mazé óiye, hoódde, فكأنهم لا يفقهون ولا يبصرون ولا يسمعون شيئا. Tóile tará endilla ói giyé goi de, goiyá tará de asé ki na, hóbor no buzé fán, no deké fán, no fúne fán, héndilla ói giyé goi. Buzíleyó no buzé de héndilla ói giyé goi. Dekíleyó no deké de héndilla ói giyé goi. Fúnileyó no fúne de héndilla ói giyé goi. E hétolla Allah taala tará ki hoiyé? Hoódde, لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. Húlasa hotá óilde, ibá de yiántu ibá nofi, ibá nofi kulli murad no, ibá nofi juzi murad. Híyar baade ayator ahéri mazé Allah taala formadde, أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. أولئك كالأنعام, Allah taala hoódde, kuffar ókkol, jahannami ókkol, iín hoódde januar dóilla. بل هم أضل, bolke hoódde januarottú aró beci gumra itará. أولئك هم الغافلون, itará hoódde gafel. Allah taala itaráre januar loiyaré tocbi der. أولئك كالأنعام. Yián mazé wajhe tocbi duiyán óit fare. Itará januaror dóil hoiyé de kiyólla? Januar hoóde híine hítararé Allah taala ze ekkán cuur ekkán diyé, ekkán buz ziyán diyé, tarár akól no diyé, taráttu kissú buz asé. Hítarattú suk asé, suke deké, han asé, hane fúne. E itará háwasin loiyaré hítara duniyar ziín niki zahiri jinis ókkol asé, híinoré tará deké, fúne, buzé, híin loi tará muntafe ó. Hétolla hítara duniyar mazé tará háfiya gorér, hítara hána hár, hítara asé ki na faní fiyér, hítara asé ki na nizor cáhawotoré fura gorér, hítara yó ek kisúmor duniyar mazé zindigi gorér. Kiyólla tará duniyar ziín niki zahiri jinis ókkol asé, hítara híinoré buzé, fúne, híinoré suke deké. Lekin hítara ahérator umuroré, dini umuroré, hítara januar ókkole hítara ín no buzé, no deké, no fúne. E hétolla hoóde itará yó januaror dóil. Itará yó sirif de asé duniyar mazé bana ziín zahiri jinis asé, tará híinoré buzédde, dekédde, fúnedde. Bas duniyar mazé kina ham hóros gorón, duniyar mazé háfiya gorón, duniyar mazé cáhawot fura gorón. E endilla jinis ókkol ziín asé, sirif tará ótoba januaror dóilla, tará sirif híin buzédde. Hítarattú ziín de asé, ahám buzá foittó jinis asé, ahérator umuró tará híin no buzér, dini umuró tará no buzér. No fúner, no dekér. Hétolla hoóde itará ki óiye, januaror dóilla. Ekkán wajhe tocbi yián. Ar ekkán wajhe tocbi óilde, januar ókkole zeén niki Allah taalar ayat ókkoloré mucáhada no goré, híin amma báfa sinta gorí no fare, híinoré buzí no fare. Hoóde itará yó endilla Allah taalar de asé ayat ókkol, kudurotor nicáni ókkol, Allah taalar wahdániyotor dalail ókkol, iín amma tará báfa sinta no goré, tará híin amma híinoré buzí no fare, no dekér, iman no aner, Allar itaat no gorér, híin loi entefa no gorér. Tóile adamul entefa mazé, e híin loiyaré faida hásil no gorédde, hé etebare adamul entefa mazé itará januar loiyaré borabor. E dui etebare itará kene, أولئك كالأنعام. Híyar baade Allah taala aró torokki gorí hoóde hondilla hoóde, بل هم أضل. Bolke hoóde itará januarottú aró beci gumra. Januarottú aró beci gumra hoóde yián de asé kina tin jehétu óibo. Yián de asé tin surotor mazé itará januarottú aró beci gumra, itará héen hoó za. Ek surot óilde januar ókkolore banaibar zeén moksod asé. Allah taala januar ókkolore banaiyé de insánor faidalla, insán ókkole híin uore soribo, insán ókkole híin loi faida hásil goribo, kéti zirat goribo, zattú zendilla gora fore, hédmot lowa fore loibo, híinor gusto háibo, híinor dud háibo, e moksod loi tarare bana giyé. E hítarare ze moksod loi bana giyé, tara híin beggún fura gorer. Insáne zendilla hoó, héndilla héndilla gorer, insánor de asé kina hoó, etaat gorer, tara musakhkhar. Lekin itará kalla, e kuffar ókkol, jahannami ókkol, iín kalla, itarare ze moksod loi bana giyé, tara híin no gorer. Itarare Allaye banaiyé de Allar ebadot goribolla, etaat goriba, tara híin no gorer. Tóile hé etebare saile itará januarottú aró beci gumra. Ar ek surot óilde, Januar ókkolore Allah taala akól no diye, kisímor cuur taráttu asé, kisímor buz asé tarattún. E tará buz híyan loi, tará sóke deké de híyan loi, tará hane fúne de híyan loi, hítara nafa nuksanore forók gorí fare. Uggwá maincé maitto gelé januar uggwá duñr der de no né? Ede marilé duk faibo de híyan buzí farer. Híyan nuksan de híyan te zaner. Toi faidar jinis óile ita muúmikká zar, ekkán jinis háiballa dilé duñre giyóre háito zar híyan. Nafa, nuksan tará buzí fare. Mufid ar de muzir, inor tará tomiz gorí fare. Lekin itará kuffar ókkol, jahannam ókkol, itarare Allah taala akól diba diyó. Itará e ahérator jinis ókkol tará buzí no fare, dini jinis ókkol tará buzí no fare, din tará nuksan óibo, ahérator maze nuksan óibo de. Ar hodún jinis tarálla faida óibo de, inore tará forók gorí no fare, tará inore emtiyaz gorí no fare. Hóde hé etebare saileyó, itará januar ottú aró beci gumra. Ar ek sura dille, ar ek etebare itará januar ottú gumra hondilla hoile, januar ókkol dini ki asé, iyán itará malekor, girosor, itará hédmotore furafuri ada gorer. Januar ókkol tará giros óiye, zendilla hoó, héndilla tará tará hédmot beggún fura gorer. Lekin itará kuffar ókkol, jahannam ókkol, itará Hálekor, maleke hakikir, itará de asé ki no hoó, hítarattú de asé ki no hoó, ki gorá foitto? Zendilla de asé, hítarattún etaat gorá foitto. Malekor zendilla taráttu hotá mana foitto, hín hítara no maner. Tóile januar ókkole nizor malekor, nizor girosor etaat de asé ki no hoó, mukammal etaat gorer, itará de asé ki no hoó, maleke hakikir, itará etaat no gorer, bolke mukhalafot gorer. Allah taalar de asé ki no hoó, ahkamottú tará eraz gorer, hé etebare saileyó itará januar ottú aró beci gumra. E hétolla Allah taala keén hoiye, hóde أولئك كالأنعام بل هم أضل. Itará hóde januar or dóil, bolke januar ottú aró beci gumra. Ayator ahéri juz óilde, أولئك هم الغافلون. Allah taala hóde itará jahannami ókkol, kuffar ókkol ín gafel. Kiyóttu gafel de, أولئك هم الغافلون عن أمر الآخرة، عن أمر الدين. Itará ahérator umurottún itará gafel. Itará dini umurottún itará gafel. Itará ahérator maze ere hítaralla faida óibo de, nafa óibo de, héndilla jinisottu itará gafel ói giyói. غفلوا عن مصالحهم ومنافعهم. Héndilla itará de asé, Allah taalar ayatottún tará gafel ói giyói. Allah taalar kudurotor ze nicani ókkol duniyar maze asé, inottún gafel. Allah taalar kudurotor dalail ókkol, wahadaniyotor dalail ókkol, hujjot adde adilla, inottún itará gafel ói giyói. Touhidottún gafel ói giyói. Sidke rusulottún, rosul ókkolore mana foitto de, rosul ókkolor hotá mana foitto de, itteba gora foitto de, inottún itará gafel ói giyói. Moksode hayotottún itará gafel. Ítarare duniyar maze ekkán zindigi diyé de Allah taala, yiánor ekkán moksod asé, Allar etaat goríyare, Allar ebadot gorí de asé, jonnotor mustahek bonon. Yiánottún tará gafel ói giyói, zindigir ze moksod accíl, yiánottún gafel. Ar moronor baade taráttu arekkán zindigi asé de, héçe zaiyare asé ki no hoó, sual juwab óibo de. Inottún itará ki ói giyói? Gafel ói giyói. E hétolla buli Allah taala tará ki hoiye? أولئك هم الغافلون. Hóde itará gafel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.